egingo dute aretako jaia. Abestia aukeratu dute eta seguru oso ondo egingo dutela. Baina lehenago bertso polit batzuk botatu dituzte. Asko espero dugu gustatzea. Ahora quinto curso bailarán y cantarán Aretako Jaiak. La canción la han elegido ellos y seguro que lo harán muy bien. Pero antes van a cantar unos bonitos versos. Esperemos que os gusten mucho. Now 5 level, they will dance and sing Aretako Jaia. The song is very beautiful. We expect you like a lot. Txalo bero bat beraientzat.
festa dezagun